Joto bosongni borokrokno aa no chamungo tono. Aboni bagwi puilani simino aa rok kaham no manthogo Tripura hasteo. Yaksini jorao 96,454.7 metric ton aa pona bwsa khibi mano pukhirio. Phiyaba 72,273.9 metric ton simi aa rok kaham khe mano. Andhra Pradesh, West Bengal ni simi logini haste Bangladesh ni simi aa tubui hasteni lukurokno rwnani nango. Tabuk Bharatiya Janata Party ni jorao hasteo aa kaham kheno manthogo, aboni mari wngkha 82,084.24 metric ton. Phiyaba talsao hasteo tabuk aa manthogo 1,11,714 metric ton. Tabuk phatar hasteni simi aa tubunani nangya Bharatiya Janata Party haphangni jorao. Montri bokhorok aa planning yojonao National Fisheries Development Board ni kahai Tripura ni Kaichisa twimao aa pona bwsa khibikha hwnwi srang salo saka aa tangbedeni naikolnai montri Sudhangshu Das. Mohakorono kaisa kokthum panda khwlaiwi hasteo aa tangbedeni samung bwtango aa kokrokno sawi khwnarikha. Dolai hangoni Domburni twio aa pona bwsa khibikha 55.40 lakh. Aboni logio 100 hectare kwtal pukhiri swnamnani bagwibo samung bwtang yago naharkha aa tangbedeni bwkhaktwi. Haste gwnangwi joto hamyao kwlaijak pukhiri rok phai tongnai bisi nwini bisingo sap sutra khwlaiwi samungo phwnangnani nai tongkha montri Sudhangshu Das. যে পরিমাণ existing water bodies আমাদের কাছে রয়েছে, অর্থাৎ যেখানে মাছের চাষ হয়, যে পরিমাণ জলাশয় আছে, এই পরিমাণ জলাশয় থেকে যদি মনে করুন আমাদের 82,084 মেট্রিক টন মাছ চাষ হয়ে থাকে বর্তমানে, সিমিলারলি আমরা লক্ষ্য করছি তার মোটামুটি সমপরিমাণ না হলেও অর্ধেকের বেশি জলাশয় এমন আছে যেগুলি মাছ চাষ হয় না, অপরিত্যক্ত অবস্থায় রয়েছে, আনইউজড ওয়াটার বডিজ। যেমন দেখবেন আপনি আপনার এলাকাতেও দেখবেন কোনো জায়গায় একটা জলাশয় আছে, এখানে মানুষ গার্বেজ ফেলে দিচ্ছে, কোথাও প্লাস্টিকের নোংরা ফেলে দেওয়া হচ্ছে, কোথাও কচুরিপানা ভর্তি হয়ে জলাশয়টা নষ্ট হয়ে যাচ্ছে। এমন প্রচুর পরিমাণ জলাশয় সারা রাজ্যে রয়েছে। তো আমরা দপ্তরকেও আমরা বলেছি, মিটিংও সিদ্ধান্ত হয়েছে, ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ আমরা টার্গেট দিয়েছি যে আপনার জেলাতে কি পরিমাণ আনইউজড ওয়াটার বডিজ আছে, অপরিত্যক্ত জলাশয় আছে, তার পরিমাণ আমাদেরকে দিন। তো আমরা যেটা লক্ষ্য করছি, যে পরিমাণ জলাশয়, একটা টেন্টেটিভ যদি আমরা হিসাব ধরি, যে পরিমাণ আনইউজড ওয়াটার বডিজ আছে, সে জলাশয়কে যদি আমরা ফাংশনাল করতে পারি আগামী 1-2 বছরের মধ্যে, তাহলে বর্তমানে যেমন ধরুন আমাদের প্রত্যেক ব্যক্তি পার ক্যাপিটা পার এনাম মাছের প্রোডাকশন আমাদের আছে অলমোস্ট 19 কেজি। পার ক্যাপিটা পার পার্সন পার এনাম আমাদের, কি বলে, উৎপাদন আছে প্রায় 19 কেজি। কিন্তু আমাদের চাহিদা যেটা দরকার মাছের, প্রত্যেকদিন আমরা যে মাছ খাই সেটা পরিমাণ আমরা যেটা ধরেছি সেটা হচ্ছে প্রায় 26 থেকে 27 কেজি। এই যে 8 থেকে 9 কেজি মাছের যে গ্যাপ, এই গ্যাপটা পূরণ করতে গেলে আমাদের এই যে মানে অপরিত্যক্ত অবস্থায় যে জলাশয় আছে, এটাকে যদি আমরা ফাংশনাল করতে পারি, তাহলে দেখা যাবে আমাদের প্রায় মাছের উৎপাদন ডাবল হতে পারে। 18 ইন্টু 2 যদি আমরা করি 36, 36 বাদ দিন, 30 কেজিও যদি আমাদের মাছের উৎপাদন হয়, যে পরিমাণ জলাশয় পরিত্যক্ত অবস্থায় আছে, তাহলে কিন্তু আমাদের সারপ্লাস হয় আমাদের ডিমান্ডের চাইতে। তো এই জন্য আমরা Khowai hangkor, Salthang hangkor tei Gumoti hangkoro aa kwthang phalnani bagwi chengwi rikha hasteni aa tangbedeni bwkhaktwi. Aa rokno chamung rwnani bagwi swnamjakha 23 fish feed mill. Chas khlaijak aa no kaham khe hati rogo twlangwi phalwi mano baniya khlainairok. Aboni bagwi 2022-2023 bisio 243 bicycle, 276 motorcycle ni logi 45 three wheeler malkhung rwkha baniya khlainairokno aa tangbedeni bwkhaktwi. Aboni logi bisani bisingo talthamo off season tongo, aa jorao talsao 1000 rang khlaiwi rwjakha hasteni 6381 jonano. Aboni swkang obo hai kaham samung nukyakho haste aa bedeni bwkhaktwi. Bharatiya Janata Party ni jorao ani samungo kaisa kaham phunukmung nugwi mankha hasteni lukurok. Bureau Report, Kokkhorang.